Meunyoe taseumayang duha, geupeukaya lé Allah. Pakon taseumayang duha? Berharap ata-ata nyan dum. Ureuëng nyang lagée nyan tetap dalam ibadat, mengharap ridha Allah, mengharap bantuan Allah, itu bagus. Tetapi mengharap balasan di dunia itu tidak bagus. Kiban nyang geukheun zalem, nyang geukheun ureuëng zalem, ureuëng nyang hana geutem peubuet lagée neuyue, lagée peurintah. Arti zalem, sengaja berbuat salah walaupun tarasakan droe, tateupeue lé geutanyoe meunyoe nyoe tapeubuet lôn akan salah. Adak salah pih peubuet, nyang geukheun zalem. Maka lé ureuëng nyang jiwa geuhnyan jiwa nyang kamilah, nafsu geuhnyan nafsu nyang kamilah, tadapat ata nyoe seuteulah lé geutanyoe talewati radiyah, talewati mardiyah. Meunyoe radiyah, nafsu nyang ridha deungon peue atra nyang neukada lé Allah. Meunyoe mardiyah, Allah meuridai, watée geutanyoe taridha, Allah Taala juga neuridha. Artinya, udeb geutanyoe seulalu dalam neugalak lé Allah. Ha, meunan. Hana lé sapeue-sapeue bak geutanyoe. Hana lé payah ipicrok lé ureuëng nyoe, ipicrok lé ureuëng jih, hana payah ipeuingat lé po nyoe, ipeuingat lé po jih. Ha, ubeut rayeuk geutanyoe saban. Hana payah tajak preh haré lé geutanyoe beuna peungumuman. Ha, karena beukon, tanyoe na peungumuman droe teuh. Peue atra peungumuman droe teuh, peungumuman ureuëng beriman, Allah Taala selalu saja neupeuingat geutanyoe dalam Al-Quran dengan bermacam-macam peringatan. Masalah udeb tolong-menolong, nyan na peungumuman. Na peungumuman Allah. Masalah sembahyang, na peungumuman Allah. Na dalam Al-Quran, neuyue seumayang, neuyue boh jakeuet, neuyue puasa, amar ma'ruf, nahi mungkar. Han geubi peubuet-buet keujahatan, geuyue selalu dalam keubaikan. Selalu lé geutanyoe geupeurintahkan beuhadir jiwa geutanyoe nyang bahwa geutanyoe mengharapkan bantuan Allah. Dan bék pernah lé geutanyoe na dalam até geutanyoe nyang bahwa kita hebat daripada nyang selain nyang neuberikan kemudahan lé Allah. Hana sapeue-sapeue geutanyoe. Makhluk paling leumah. Maka jih lé geutanyoe ngat na lagée nyang neupeugah nyoe, selalu saja jiwa geutanyoe beuhadir untuk mensyukuri nikmat Allah Taala. Kiban makna mensyukuri nikmat? Iji teugeukheun syukur hana payah teuleue. Ureuëng kriet han syukur. Hana geutu'oh syukuri nyan karena geupeugah sabe han seb. Memberi tak usah banyak. Yang penting geutanyoe na tajok. Ho-ho nyang geuyue jok lé Allah dan pat nyang mangat peurasaan geutanyoe até tajok. Teutapi nyang gét jih bék tapiléh-piléh. Teuh beumeucéh keudeh ureuëng nyan, beumeucéh keudeh ata nyan, nyan han geubi. Berarti lé geutanyoe meunyoe beumeucéh-meucéh, nyan nyang tanyoe peubuet ata ipiléh lé nafsu, sedangkan keubaikan geuyue peubuet nyang ka neupiléh lé Allah. Bak mandum beuna geutanyoe. Meuté tanyoe bak seumayang duha cuma teuh, bak seumayang tahajud ka tan. Meunyoe bak beuet Quran, taseutôt lé geutanyoe ayat-ayat nyang na geujanjikan, nyang ka tateupeue lé geutanyoe langsong geuberikan, geujanjikan lé Allah Taala geubri keumudahan. Ha, lagée tadeungoe lé geutanyoe di antara faedah fadilah tabaca surah Waqiah, geupeumudah raseuki lé Allah. Ha, meunyoe taseumayang duha, geupeukaya lé Allah. Pakon taseumayang duha? Berharap ata-ata nyan dum. Ureuëng nyang lagée nyan tetap dalam ibadat, mengharap ridha Allah, mengharap bantuan Allah, itu bagus. Tetapi mengharap balasan di dunia itu tidak bagus. Maka cara masalah gét hana gét tanyoe dalam dunia nyoe lagée nyang doa mantong, lheueh tameudoa nyang ka jeuet. Hana payah tarinci-rinci that tadi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, neupeujroh lôn, ya Allah Taala, di dunia. Atina, datangi, berikan kepadaku hasanah, kebaikan. Peue atra makna kebaikan? Ya Allah, neupeurôh lôn ureuëng nyang selalu berbuat ihsan. Ahsan. Gét lahé beugét baten teuh. Ha, nyan lagée nyan. Meunyoe teukeudi lé ureuëng nyang mensyukuri nikmat di ateueh putra nyang geusyukur, na sehat, ibadat. Kiban ibadat ubé-bé mampu. Nyang bék geutanyoe roh ureuëng nyang ingkar nikmat. Neupeugah lé Allah, "Wasykuru wa la takfuru." Peue makna "Wasykuru wa la takfuru"? Syukuri apa yang telah engkau berikan, yang telah Aku berikan kepadamu, jangan engkau mengingkari apa yang telah engkau terima. Dubna sehat geutanyoe. Sehat geutanyoe meuseu, ék tajak-jak. Meunyoe taduek taék beuet, meuseu teukeudi tajak taék jamaah, 'et ék tadong dua rakaat, saboh rakaat, meunyoe maghrib ka payah taduek. Nyan geuyue syukuri nyang dua boh rakaat nyoe. 'Et ukuran ék tadong saboh rakaat, mantong geuyue jak untuk dong. Dua boh taduek. Tasyukuri duek nyan mensyukuri cit. Ék taék beuet. Tapi tanyoe sakét teuh. Ék taék, taduek, tasimak. Meunyoe teukeudi lé geutanyoe hana masalah, jak. Lheueh taduek, han ék tasimak. Han ék tabuka kitab, hana masalah. Cok kitab, ék u balée, duek ateueh balée, deungoe nyang gurée peugah. Sabab meuseu teukeudi até tadikui na tanyoe sakét, sakét meujanjat. Ha, sakét teungoh dalam keuadaan hana göt cuaca, nyan sakét lam ulée teumeungap-ngap até tadikui sang-sang peurasaan rhot aneuk meuta teuh. Tik hana man teuh meunyoe teukeudi ka meutikui nyan tik ka cukup. Na pré beuet, han. Pakon nyang sakét ulée, gaki hana sakét, punggong hana sakét, hana itimoh teumuet bak punggong ngon saboh punggong. Mantong jeuet duek, beudôh jak ék beuet. Beudôh geutanyoe jak ibadat. Nyoe geukheun geuyue syukuri. Han ék sama dengan jiwa meurusak. Jiwa geutanyoe nyan, geutanyoe berarti ék até mangat. Nyang hana mangat hana tapeubuet. Sedangkan geuyue mita ridha Allah Taala sepanjang zaman, sepanjang masa geutanyoe mantong waras, mantong sadar. Man trok balée meusahan hana tasimak bagi tapeugah bak teungku. I teungku pih geuteupeue. Meunyoe na teungku gak kheun barangkapeue keu awak droe keu beutôi sakét keu geujak deuet awak droe gara-gara hana kasimak, peugah bak lôn. Teungku nyan keuneuk peutreun glah. Tiah hanjeuet seumeubeuet lé, hanjeuet seumeubeuet nyan lom, hana geudong soe. Pihak ibeut lom. Ha. Tetapi bék ngon gara-gara geutanyoe terganggu ureuëng laén. Nyoe lagée nyoe tanyoe geuyue mudeb. Ha, meunyoe teukeudi gadoh tapeugah seb, sabe-sabe han seb. Meunyoe gadoh tapeugah han seb teungeut, memang manusia nyoe di dalam keadaan teungeut geupeugah Nabi. An-nasu naim, manusia itu tertidur. Pajan jaga teuh, wa idza mata istaqadha. Teuka geubang lam kubu, ka geuintat u lampôh jeurat, baru lé geutanyoe penyesalan nyang begitu berat. Nyoe teungoh tadidik droe teuh, teungoh tadidik jiwa. Dan leng nyang bék lom nyoe, geutanyoe selalu berkeluh kesah, hana payah nyata nyan. Nyoe dayah tanyoe nyoe. Ha, na mak-mak tanyoe, na abang-abang tanyoe dum, ureuëng chik-ureuëng chik tanyoe nyang na sajan keu tanyoe. Nyang peurtama awak droe keu ilée. Bék gabuek-gabuek. Dan hana payah kajak harab nyoe, kajak harab jih. Hana payah peugah bak ureuëng nyoe, peugah bak ureuëng jih. Allah Taala geuteupeue nyang na dalam até tanyoe. Meunyoe dub noe lagée nyang ka kangieng nyoe barô-barô, na nyang trok baroe, na nyang trok bunoe. Na nyang trok dua uroe nyang ka u likot. Jangan pernah kita merasa Allah Taala tak hadir. Artinya Allah Taala han geujok rahmat nikmat keu geutanyoe. Peue han geujok? Barô dua lhée goe lôn deungoe-deungoe awak droe keu teungoh kajak-jak inan. Lôn simak, nyan awak kah masah-masah nyan lôn deungoe. Awak kah peugah-peugah nyan lôn deungoe. Teuma sawa nyan hana peureulée peugah. Kareuna na kangieng na boh drien, kidée jeunieb. Haka jikot. Hawa teuh boh drien. Ka pike lé awak kah nyan teuka kheun lé awak kah hawa keu boh drien lôn hana weueh ku. Weueh ku mah hana péng ku meukubloe. Ha, lôn gusuk dada. Ha, lôn gusuk peurasaan. Meunyum lôn, nyan nyang ka peugah lé awak droe keuh nyan lôn deungoe keuh. Lôn manusia nyang hana trang punyueng deuh lôn deungoe, apalagi Allah Taala nyang mendengar semuanya. Nyang bék gabuek. Biasa mantong. Ha, bèk peugah hawa nyoe, hawa jih, hawa meunoe, hawa meudéh, nyoe teungoh tabeuet. Bèk le that peue hawa. Bunoe seupôt, hana teujalok, tapi meutingat teutat, meutateupeue pih tanyoe hana. Kon syara tapi nyang trok, ya. Artinya kon keluarga teuh. Tetapi orang itu tahu karena neulhom lam até lé Allah. Nyoe keuh lagèe nyoe watèe tanyoe meusti teukeudi kan, tapeubuet nyang neuyue lé Allah Taala, Allah Taala geusayang keupada geutanyoe. Maka berusahalah untuk selalu takut kepada Allah. Meunyoe tanyoe yö keu Allah, Allah Taala geupeuyö makhluk laén keu geutanyoe. Meunyoe tanyoe tapeuyö keu makhluk, maka Allah Taala akan geupeuhina geutanyoe meulalui ureueng laén. Hana yum teuh. Hana hebat tanyoe, hana mudah tanyoe. Pat dari Nitham geutreun, kon Nitham, kon Nitham kidée, Nitham antara. Ka u glé ho. Nyang na hubungan ureueng nyoe ngon lôn, thon nyang ka u likot. Ha. Karena lagèe neupeugah lé Nabi, ha, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Berbuat baiklah kepada manusia, insya Allah manusia itu akan teringat kepada diri. Ha, meunyoe peureulèe tanyoe ngat gèt keu ureueng, peubuet nyang gèt keu ureueng, bèk peusakét-sakét até gob. Bèk rata sagoe, rata lungkiek lagèe tanyoe gadoh tamuta cungkèk. Gadoh tamita peuke, doh tamita dawa, nyan beurangkat soe han seutia ngon geutanyoe. Han seutia ngon geutanyoe. Man putra nyang lôn peubuet, hana sapeue pih. Cuman na hubungan, masalah pergerakan BMU, BMU Barisan Muda Umat, na anggota inan sidroe dua nyang ingin bergabung. Beudôh kamoe jak kalon saboh rumoh aneuk yatim, jak ramé-ramé, hôi ureueng ramé-ramé, pakat ureueng. Ngon-ngon nyang kana untuk jok péng 10 ribèe sapo ataupun dub-dub nyang na mudah, jak peugöt lah rumoh nyan. Ka lheueh jak jok. Ha, neujak ayah-ayah watèe nyan, ayah di Babu Salam. Malam jih na lôn jak keunan siat, artinya na pengajian. Ureueng nyan mantong teuingat neuh keu lôn. Dan neuteupeue sajan lôn na awak droe keuh. Artinya na ureueng droe keuh inoe dayah nyoe, sidroe-droe sapat. Lawét nyoe na rhot boh drien. Hana lôn teupeue lôn daerah nyan na boh drien. Hana lôn telepon pih hana teupeue, hana geutelepon pih lôn. Bunoe teungoh lôn duek-duek ka trok jamé, geujak mé boh drien ka awak kah. Barô dua goe ka peugah-peugah. Barô dua goe nyang lôn deungoe lôn mungken teuka lewat i kidée mata keucabak. Ha, putra nyang na lam rak gob ka jinguk. Ha? Hanjeuet meunan nyoe. Ha. Allah Taala geuteupeue hawa geutanyoe. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tak usah kamu mengadu ke sana kemari. Hana peureulée lé geutanyoe tajak mengadu bak po nyoe, mengadu bak po jih. Syarat untuk mendapatkan semuanya, takwa dulu kepada Allah. Artinya, kenal Allah biar kamu takut. Pahami beuet ngon iéleumé bacut-bacut, óh watée ka biet-biet geutanyoe tajalani lagée neuyue lé Allah Taala, nyang geutham takeubah, nyang geuyue tapeubuet lillah. Allah akan yaj'al lahu makhraja, mempermudahkan urusanmu. Putra urusan, lôn kalon, nyan ti lôn kalon nan teubalée susah lôn, lôn kalon mulai seupôt baroe, baroesa, ka mulai lom jak manoe bak rumoh. Bèk ka peugah-peugah ureueng daerah nyoe hana geuakai geuh. Geubuka pintoe ka manoe awak kah, nyan lheueh ka manoe awak kah, abéh ié droe geutan pat keu manoe. Ha, payah geupreh lé untuk tueng seumayang, bèk lé geumanoe, soh ulah gob buet awak kah. Teuka treun awak kah lagée teubiet jeuet maju. Ha? Peue nyang na kumai. Bukan. Na ka deungoe jeuet maju, na ka deungoe jeuet maju. Ha, jeuet maju lagée geupeugah lam Quran bak surat Kahfi, "Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard." Sesungguhnya Juj Ma'juj itu kalau dia keluar, dia akan berbuat kehancuran dalam dunia. Ha, yufsiduna fil ard, mereka merusak tatanan dunia. Watée teubiet Juj Ma'juj, mengganggu that jih. Nyan teuka teubiet Juj Ma'juj bangkai jaga teungeut ipeue nyang na kumai. Itreun ramé-ramé dari lam gli, ijak lam gampông, peue nyang na ipajoh. Keujadian watée ka ipajoh lé Juj Ma'juj, bak kayée nyan maté. Ipajoh ôn kayée jih, peue nyang na mudah. Irumpok boh, ipajoh boh, irumpok ôn, ipajoh ôn. Ateueh nama keunong ie babah jih meuracôn, bak kayèe nyan maté mandum. Ibeudôh jeuet majut, itrön lam krueng, lheueh ipajoh eumpeuen ka grah hai. Ka u ai. Nyan ayat teupo-teupo hana lakèe idin. Iji ai teupeue droe sagai na inoe. Ureueng meungeuluh. Tanaman gob anco. Watèe nyan bak masa Raja Zalkarnain, Iskandar Zalkarnain, ataupun Raja Sultan Dzulkarnain, baroe jih. Ha, awai-awai jameun. Ha. Pajan lé Zalkarnain nyan? Tapeugah watèe laén. Panyang. Pajan ka na ni gobnyan, pajan gobnyan na atô donya nyoe, pajan gobnyan jeuet keu raja. Zalkarnain neuseubut nama dalam Al-Quran. Maka lé geutanyoe dalam ileumèe akidah beuteupeue, nama-nama yang tersebut dari orang beriman, pihak laki-laki, orang laki-laki beriman, namanya tercantum dalam Al-Quran. Kalau dia tidak rasul, dipastikan dia itu nabi. Nyang ka jeuet nabi nyang taphai tanyoe 25. Meunyo tangieng lam Quran, 28. Tamah lé droe treuk. Toh nyang meutamah dalam Al-Quran? Luqman. Kai Luqman nyan. Luqman nyan bèk lé lam Quran, lam koran maté tatuléh. Óh lheueh nyan nyang meutuléh nama lom dalam Al-Quran Uzair. Innal Uzaira ibnallah. Innal Uzaira ibnullah, ipeugah lé awak Yahudi. Uzair aneuk agam Allah. Awak Yahudi peugah. Meunyo awak Nasrani peugah, "Inna Isa ibnullah." Isa nyan ipeugah aneuk Allah. Berarti Allah Taala sapo-sapo bahwa nyan aneuk geuh. Nyan akidah nyang salah, sesat. Syirik, kafé tulen. Óh lheueh nyan, na lom nama dalam Al-Quran, Uzair gobnyan udeb neuh bak masa Bani Israel. Meunyo kisah gobnyan dalam kitab tafsir, dalam Al-Quran, tersebut namanya dalam Al-Quran, Uzair manusia yang tertidur selama 100 tahun. 100 thon teungeut geuh. Na geubeudôh-beudôh, teungeut biet-biet. Gak that panyang geumeulumpoe. Dub na treb geumeulumpoe, hai lam teungeut nyai gobnyan putra dumpeue deuh geungieng. 100 thon teungeut hana geuwoe-woe gampông. Nah, bak geuwoe keubon geupeugah dalam cerita geuwoe keubon gobnyan dalam keadaan ngantok, geupiôh hék, teungeut. Watèe jaga teungeut neuh, hana geuteupeue nyang ka 100 thon. Nyang geupike bunoe baroe geuh. Nyang hireuen geuh keulidè tinggai tuleueng. Keulidè nyan lé tuleueng tinggai ngon dalawa. Geumat ngon dalawa. Até geuhue. Tuleueng ijak. Keulidè ka meuninggai. Hana lé keulidè ka meuninggai. Kulét-kulét ka abéh gadôh. Geukalon boh anggor ngon boh kurma tageupuwoe keubon. Boh anggor mantong lagèe thot, raga ka jeuet keu abèe. Jaga teungeut deuk aneuk, neurahôb muka, neucok boh anggor saboh neupajôh. Bang geungieng raga ka tan. Hireuen ngon ho ka. Hana geuteupeue nyang 100 thon teungeut. Itulah rahmat Allah, bukti kekuasaan Allah. Ha, meunyo Ashabul Kahfi treb lom, 309 thon teungeut. Peue teungeut meuratus-ratus thon. Ha, agèe teungeut sampoe nyoe. Ha, gadoh peugah-peugah droe ka Ashabul Kahfi jih. Ha, nyoe meunyo le-le that teungeut jih, cok, ya, peugöt umpung saboh, lagèe umpung kurok-rok, idih lam beuneh beudadrieng, ngat hia wai lam guha. Nyan jih lam bilék. Ha. Ka ilom nyan, ha? Ka ilom, ngat kupeuéh dih, ngat hia awak Ashabul Kahfi. Lé Jud Makjud itu biet. Ha. Nama Zalkarnain tersebut dalam Al-Quran, lhèe droe meutamah. Maka watèe nyan geukurong jih nyan, ha, Zubural Hadid diistilahkan dalam Al-Quran. Ha, Jud Makjud watèe itu biet jih, pakon geukurong jih. Itrön lam krueng ijép ie tho krueng. Kiban cara ék tho krueng? Babah jih nyan meuracôn trok bak tingkat maté mata ie. Ha, Jud Makjud teungoh iteubiet até keuneuk kiamat. Lheueh maté dajeue geupeugah, maté dajeue neupoh lé Nabi Isa. Óh lheueh nyan ureuëng udeb seujahteura, hana treb lheueh bahagia siat. Bak masa Nabi Isa watée ka neupeutreun keulayi lé Allah, Neupeugét peujuangan bersama Imam Mahdi untuk menampakkan keadilan Allah. Huköm Allah Taala neupeujak lagée thot lagée bak masa Rasulullah Nabi Muhammad. Geucok ureuëng mandum, watée iteubiet Juj Makjuj. Iteubiet lam gampông, jak pajoh peue nyang na, icék ipat icok putra nyang galak jih. Hana soe lawan. Pakon? La yaqduru ala ahadin ayyuqatilahum illa qatalahum. Tidak ada orang satu pun yang mampu membunuh Juj Makjuj kecuali dia yang sanggup membunuh dirinya. Poh droe keudroe, imeupaké sabe keudroe-droe, nyang keu nyan nyang lawan jih. Kiban taneuk soh ureuëng ék tampông seumeujid. Tapeusu gohlom teuntée trok. Dan gohlom teuntée keunoe, raya-raya that, raksasa Juj Makjuj. Manusia geukutok lé Allah daripada aneuëk cucoe Nabi Allah Nuh berarti. Yafis, aneuëk Yafis. Berkhianat dia itu. Jadi hanjeuet khianat-khianat geutanyoe bak Allah Taala. Hana brok geutanyoe, meunyoe teukeudi nyan, meunyoe yah brok, nyan treuk bak aneuëk keuturonan brok cit. Hanjeuet na pengkhianatan dalam dunia nyoe. Apalagi nyang takhianat huköm Allah, karena Allah ka geutham, "La takhunu 'alallah." Nyoe nyang payah tapahami, tabeuet bacut-bacut. Jadi tatimang-timang tanyoe barokon ka lheueh takhianat-khianat, uroe nyoe tatobat, keuseumpatan mantong geujok lé Allah. Maka Juj Makjuj nyoe mumasalah, man bunoe putra madaleh ngon Juj Makjuj. Awak droe ka han seb ie, teuka manoe awak droe keuthok ie manggop. Maka jeuet kupeugah Juj Makjuj. Mah na saban that iteubiet lom. Saban iteubiet ie lom. Geubi, mak-mak tanyoe, kakak-kakak tanyoe geujok. Geuteupeue tanyoe nyoe leubeh brat peunteng ie, walaupun droe geupeunteng cit. Man jeuet keujadian putra, bunoe trok syedara geutanyoe, jak moto dam bunoe seupôt, nyan ureuëng nyan ingin berusaha geuneuk cuba bak geutanyoe, nyoe tugaih awak droe keu meudoa. Putra meudoa, beuberhasil. Geujak mé batée bunoe saboh moto. Peue batée lé nyan? Nyang pang nyan bèk kacok-cok, meuhai pang nyan ngon meuh. Geulong ka icok meuh icok nyan. Meuhai batée nyan. Nyan na, tanyoe putra na ni taakui, nyang ka lheueh geupeubuet lé ureuëng laén, tacuba bak geutanyoe kada item. Nyan batée kareueng nyan batée na kandungan di dalam jih untuk peutabeue ie. Ha, meunyoe ie lagang-lagang nyan taindram ngon batée nyan, insya Allah Taala, lagée, ya, kan batée keuramat. Bèk treuk ka lieh-lieh nyan ngon malem. Muma ngon gah. Ha? Nyan lagée takalon bak ureuëng peugét-peugét produk pembersih air. Lagée batée-batée nyang meukat-meukat untuk peugléh ie. Nyan dalam nyan itu lagée nyan ju hana bloe-bloe. Pangkai beko sagai saboh, kueh ju bit hit. Meunyo han hit geupeugah geumé lom. Man pajan geupeugét? Nyan bèk kacok enteuk meunoe, kacok ie lah, kacok ie lam kulak, lam paya nyan, nam dua boh glah, kaya indram batée nyan ka jieb, nyan sakét hana kutanggung jaweueb lom. Dhoi duma. Treuk geujak ureuëng droe geuh, ureuëng nyan geujak droe geuh akan geucuba untuk peugét lagée nyang ka geupeugét bak droe geuh. Walaupun hana tabeue-tabeue that, tapi ék ka jeuet tapakée. Berdoa, meudoa bak Allah. Watée beuet Yasin seupôt, beuyakin-yakin, baca seulaweuet. Keu ureuëng nyang ka geubantu tanyoe, beugeutamah bantuan lé Allah Taala keu ureuëng nyan. Keu ureuëng nyang hana geubantu tanyoe, kon hana geubantu, kadang hana meureumpok lom ngon tanyoe. Meudoa keupada ureuëng nyan beugeubri meutuwah keuhidupan di Allah beurhot ureuëng nyan mandum dalam keubaik. Artinya geutanyoe bék piléh-piléh watée tameudoa. Lé ureuëng nitham geutreun bunoe boh dreueng geuintat. Ilong teuh hana teujalok kutit. Nyan tok gara-gara awak kah cabak babah meukarat gob-gob. Puas lam uteuen jih biar geuteubiet. Nyan inahat trok geuwoe, oh, meuleng jang geuwoe geuh. Tameudoa, watée geuwoe treuk bék na halangan sapeue bak jalan, beutrok geujak, beutrok bak geuwoe. Arti jih, "Wa yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Allah Taala akan memberi rezeki kepada orang yang takut kepada Allah secara tidak terduga. Watée ka peureulée geujok ju lé Allah. Sebelum kamu meminta, maka Allah Taala telah duluan mempersiapkan itu semua kepada ureuëng yang bertakwa. Berbahagialah. Nang keujeuet bék taplueng-plueng. Bék taplueng-plueng daripada aturan Allah Taala dan meunan cit siapa pun. Teuma lé ureuëng nyoe. Meuteun teuka di neupeugah droe neumi, neupeugah droe jipo. Awaknyan na, kamoe tan. Ha, na cit. Kiban cara ngat na? Ha, cok rumoh pinah lam lampôh nyoe. Hana masalah. Ha. Arti jih, seala kadarnya ada. Hai tanyoe keupeue teupeu tapajoh lom ka kolesterol, ka tinggi darah teuh. Ha, na tapajoh neuboh drien dua neuk, habéh péng bak teukampang. Ha. Mudah tanyan nyan, bèk gabuek-gabuek. Nyang penting beuet tapeugah beuseumatéh. Ha, leubeh-leubeh gata nyang, ha, beutôi-beutôi dalam tanggungan ramé-ramé. Boh ka. Nafsu yang kamilah adalah nafsu yang hari-harinya perjalanan itu semata-mata bagi Allah. Artinya dengan kudrat Allah, dengan iradat Allah, dan dengan kekuatan yang dijok oleh Allah, dan dengan hawa, dengan hulnya dan alamnya itu syuhud, kasirah fil wahdah, dan syuhud wahdah fi kasirah. Banyak sedikit itu bukan hitungan. Ha, lagèe tapeugah beuna. Banyak belum tentu barakah, sedikit belum tentu tak ada faedah. Le nyang neupeule lé Allah, dit nyang neupeudit lé Allah. Tugaih geutanyoe ureuëng nyang teurimong nikmat nyang geujok lé Allah, makhluk nyang menerima rahmat Allah, peue tugaih geutanyoe? Katakanlah, "Alhamdulillah." Apapun itu. Geubri le alhamdulillah, geubri dit alhamdulillah. Ha? Wujud, syuhud, kasirah fil wahdah. Saboh. Sineuk sagai. Saboh tok. Ha, ata nyan. Saboh dalam pandangan geutanyoe, tetapi dalam ata nyan gohlom teuntèe saboh. Faedah jih kadang gat bandingan 1000 boh. Nang keujeuet até tapajoh bu han geubri boh-boh. Tanyoe hana tateupat intang teuh nyang geupeubeureukat makanan oleh Allah. Tajieb ie, nyan sisa ie sikhan treuk nyan bèk tabôh. Kadang-kadang nyang jeuet keu ubat grah geutanyoe, nyan nyang tinggai nyan. Lagèe geutanyoe tajak u rumoh sakét ibi ubat. Ibi ubat lé dokto tujoh neuk. Ubat saban. Ipeugah nyoe yue jieb untuk lhèe uroe meuseu. Neujieb beungoh sineuk, seupôt sineuk. Nyang peupuléh ubat nyang keuneuk padub. Na taturi? Peue aneuk sa, peue aneuk dua, peue aneuk lhèe, peue aneuk tujoh. Meunyoe gohlom puléh, payah jak lom. Óh watèe tajak geutuka lom, geutanyoe hana taturi lamkawan ubat nyang saban-saban nyan, mana yang dapat menambahkan kekuatan geuta, meunyoe tanyoe leumoh nyang teuh ubat nyang ék peutiga geutanyoe. Meunyoe taturi tacok sineuk tajieb laju. Kalau nyoe. Peuduek ubat nyang talhôh, no, talhôh ngon teuntèe. Ék jeuet teuh. Han jeuet teuh hana nyata nyang di dalam nyan geusöm lé Allah. Dalam ubat nyan na saboh keukuatan nyang neukeubah lé Allah, yaitu rahmat Allah, untuk meutamah tiga geutanyoe. Teuma nyang teuh jih hana taturi. Tanyoe tajieb lagèe thot, lagèe yue jieb. Yue jieb sineuk, sineuk tajieb. Karena nyan dokto nyang leubeh muphom, ahli nyang muphom. Bak tapajoh bu, na bu saboh pingan, nyang putroe geutanyoe peue saboh pingan nyan? Kon. Na keujadian keu cuntoh, taboh bu saboh pingan, lagèe biasa. Barô lhèe boh ap tapajoh, ka na peurasaan droe, na awak kah nyan. Ka han ék teulé. Tan ka meuhi ju mangat badan, ka meuhi mangat pruet. Bak taboh bunoe takira habéh, óh watèe tapajoh, ka seupeurlhèe. Berarti nyang barakah itu sudah masuk dalam rongga geutanyoe. Nyan nyang tinggai nyan sama dengan meunyoe bit that takarat, na ureueng sayang geuh. Ata ka geuboh, meugeupajoh teulaju-laju, kon lheueh boh meulagèe bu brang teuh. Ha, payah ulèe ladôm. Ataupun si jeuet keu peunyakét. Tanyoe nyang talakèe bak Allah Taala, barakah. Allahumma barik lana fima razaqna. Fima razaqtana, ya Allah, berikan kepada lôn yang berkat. Neubi rezeki keu lôn rezeki yang berkat. Hana payah le. Wujud kasir pada wahdah dan wujud kasirah. Putra lam wujud wahdah fil kasirah. Tanyoe tapajoh bu le. Peue nyang peutiga tanyoe nyan ata le? Kon. Nyang ék peutiga geutanyoe hanya sidroe Allah. Arti jih kita selalu bisa menghadirkan dalam jiwa geutanyoe, la haula wala quwata illa, la haula fi maksiatillah, wala quwwata ala taatillah. Nyan lagée nyan gambaran, gambaran ala kadar ureuëng nyang ka neubri nafsu jiwa nyang kamilah dalam istilahnya. Meunyoe bahasa tanyoe, jiwa nyang sempurna, artinya sudah sempurna pandangan geutanyoe, beutôi-beutôi deuh deungon mata até cut geutanyoe, tidak banyak kecuali Allah Taala yang memberikan yang secara banyak. Le bak geutanyoe, dit bak Allah. Dit bak geutanyoe, le bak Allah. Nya meunan. Le, le peue, le beureukat. Dit, dit peue, dit barakah. Maka semoga geutanyoe roh selalu saja diberikan kelompok manusia yang mensyukuri di ateueh nikmat Allah. Wallahu a'lam.